Mae gweithio gyda bwrdd cyfarwyddwyr yn brofiad newydd i nifer o berchnogion busnesau bach, a gall fod yn her. Mae'n debyg eich bod chi, sef y sylfaenydd a'r cyfrandaliwr mwyaf, yn eitha tebygol wedi arfer rheoli sut mae pethau'n cael eu gwneud a chael y gair olaf gyda phenderfyniadau allweddol. Fodd bynnag, gall bwrdd cyfarwyddwyr sy'n gweithio'n briodol fod yn rym pwerus ar gyfer llwyddiant eich cwmni. Gall aelodau bwrdd gynnig cyngor di-duedd i chi ar amrywiol fesydd o strategaethau cynllunio i sicrhau arian, datblygu partneraethiau strategol a chyflogi'r bobl iawn. Gallen nhw hefyd wneud yn siŵr bod y busnes yn rhedeg yn briodol drwy roi trosolwg annibynnol, gan gadw cydbwysedd a rhoi cyngor ar bolisïau a gweithdrefnau. Gall eich bwrdd fod yn ased gwerthfawr i'r busnes. Chwiliwch am gyfarwyddwyr o du allan i'r busnes. Gallen nhw ddod â phrofiad ac arbenigedd nad oes gan eich tîm. Enghraifft, profiad o allforio neu brofiad dramor neu ddealltwriaeth ariannol benodol. A chwiliwch am bobl sydd wedi gwasanaethu ar fwrdd yn barod. Gallen nhw ddechrau cyfrannu'n syth yn ogystal â rhoi cyfroddiadau i aelodau eraill y bwrdd sydd ddim mor brofiadol. Mae byrddau bychan gyda ffocws pendant yn golygu bod mwyn cael ei wneud. Mae'r cyfathrebu'n haws ac mae'n cymryd llai o amser i chi ei reoli. Mae bwrdd sy'n cynnwys 5 aelod yn dda ar gyfer busnes bach, ac mae cael odrif yn helpu osgoi sefyllfa lle mae'r aelodau'n methu'n lan a chytuno wrth wneud penderfyniad. Gwnewch yn siŵr bod gan ddarpar aelodau bwrdd ddigon o amser i roi i'ch cwmni. Dim ar gyfer cyfarfodydd bwrdd yn unig, ond hefyd ar sail ad hoc mwyn rhoi cyngor pa fydd heria'n codi. A gwnewch yn siŵr bod y rheini rydych chi'n ei gwahodd i fod yn rhan o'ch bwrdd yn gwbl ymwybodol o'r hyn sy'n yfynol ganddyn nhw, o rhan eich disgwyliadau chi yn ogystal â'i dyletswyddau a'i cyfrifoldebau fel cyfarwyddwyr. Cadwch y sianeli cyfathrebu'r agor drwy gydol y berthynas, dim yn ystod cyfarfodydd bwrdd yn unig. Does dim gofyniad penodol o ran pa mor aml y bydd bwrdd yn cwrdd, bod nifer yn cwrdd bob chwarter, fe ddylech drefnu'ch cyfarfodydd i roi sylw anghenion eich busnes. Meddyliwch am amser y cyfarfodydd hefyd. Beth sydd fwyaf cyfleus o ran ymrwymiadau eraill aelodau'ch bwrdd? A meddyliwch am ble rydych chi'n cynnal eich cyfarfodydd bwrdd hefyd. Pa fath o leoliad sy'n debygol o arwain at sesiwn gynhyrchiol? Dewiswch eich bwrdd yn ddoeth. Mae gan aelodau'r bwrdd rôl hanfodol yn llwyddiant eich busnes a gallen nhw helpu'ch arwain at gyflawni twf sylweddol.